Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spot's where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source of Roots
news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, matsaka mo sa kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Nalbay. Maray na aga Bulkang Mayon. Good morning! Tabaco City. Yan po sa syudad kang Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao, World. Good
Magandang umaga. Manong Brong. Boss Marbor, sir. Sir Jonathan Mondragon. Jimmy Camasis. Madam Maria Elena Yamamoto. Madam Burrs, good morning. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugag nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyan pong aldaw kita nin Martes. Oy, Tuesday na tulos. Petsa 14 po kita ngunyan kang bulan na Abril taon 2026. Sabayan po nindan sa indong lingkod. Sarang oras kita 7 to 8. Mag-ori-eristorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apoy rayan kan sa mga pigpapaabot man po nindo din mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaning programa. Oy duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan Abril 14. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. O ni pan sa kuyang tugon, pagday po kamo imbitado, day kamo magduman. Kamo magduman, pagday man po kamo imbitado, tamalang supog. Sigurado lilibak-libakon man sa nakamukaya. Sarapan tugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man kay bang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan sa muya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan ta siya man sana po nakakaram kayan. Amen! Thank you, Lord! Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunya. Paki-guide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok. Nagkakasala kaya, Lord. Patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ini. An sa indo pong servidor Asin Tagariparo. Live na live! Ngunyang pong aldaw kita din Martes, Abril 14, 2026. Digdi po yan sa Bicol Net TV kasmang Bicolano Worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Adtuon. Kasabay tabi dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurogtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po tabing,
Arog! Hoy! Oh, good morning tabi sa imo Ems Urbano Burlagdatan. Anangaya tamamahaw. Ano ang pigmahaw ni Pading Inso? Ano ang pigpamahawan nito? Ako kamuti okay na. Ako paman kamuti. Yan maurag. Ronabel Balanse kasi kita katusi natulos ngunya na di. Kabangaan na naman kita tabi Sir Jonathan Mondragon Kang Abril garing ay madali na sumidyer bonus. Madali na. Iyan so mga kawani ng gobyerno may midyer bonus. Kita da eh. Paano kayo ni tabi Sir Jonathan Mondragon? Good morning. Diyan sa San Francisco Institute of Science and Technology. Diyan sa TESDA. Kumusta po kamo? Namimiss ko na daw. Gusto ko naman magklase sa TESDA. Kaya lang di kita na orasan. Gusto kong magklase king ano. Nag-install baga kisular. Gari gusto ko mag-imbit into kisular. Sidain nalulubat. Gusto ko magklase giraray ano. Klase daw ako dyan sa TESDA. Ano tabi Bus Marta, kamahal na baga kang kuryente ngunyan ano. Ay kaya ni mag-solar kita kaya lang grabe kamahal man pala ano. Solar yugon mo yan kung mapatakod ka kay solar tabi Bus Mar na pwedeng pandaron sa aircon mo. So iba mo pang appliances magastos sa mga 200 to 300,000. Magastos man ano. Bako man pala kumangkaraw-karaw. Ang pamahwanda ni Pading Inso sa kani Ems tinapay sana ngaya. Iyo. Sige. Kay Dotibok, good morning. Pa-shoutout na tabi dyan sa Barangay Kubo. Good morning tabi sa mga taga Barangay Kubo. Watching from Taytay, Rizal. Good morning. Iyo. Magayon ko ta na di kaya lang talagang may presyo man ano. Ngunyan baga mainiton, maurag ngunyan ang solar. Ilingan nindo ang mga biltagod niyan sa aliko sigurado. Malubo. Nata, apwera ka nagmamahal iyan. Mas dakol po ang konsumo tangon niya na tag-init. Kapag di kita nag-electric pantabi, Busmar, baka magka-tirigba kita. Iyo. Baka magtirigba kita. Baka mangisay na sana kita dyan. Ako nga ni permisa nang naka-monitor kan sa tuyang ano pod kan blood pressure. Dipisil na. Yo. Good morning tabi Ma'am Michelle Lianahe. Good morning. Yan. Good morning tabi. Pa-shout out mga paglagnindo kun sa inka mo ha. Nganing ma-shout out Oy ngunyan da tabing aldaw na Martes, apwera kang so igwa kita ki mga regular session ano. Ang panlalawigan, panlunsod ng tabako dyan sa SB Bakakay, Malilipot, SB Malinaw. May mga session yan pag Martes. Sa to yan mga honorable. Ayo. Ngunyan man na Martes tabi, pig-anunsyor bagay kan sa tuyang presidente na si PBBM, si Presidente Bongbong Marcos Jr. na biyong nagtarambling kasudma.
Nagtambling si presidente, nagjogging, pigpiling sa mga taga-media na siya healthy. Gusto nga yan indo. Ma-jumping jack pa ako digdi. Biyong nagtambling so idol ni Buraot na Libakiro pa. Ulo kun si Butla. Biyok nga nagtambling so bus mo. Pigpahiling na day man da siya kihilang. Biyo nagtambling. Oy, may big time rollback databi ngunyan sa mga produktong petrolyo. Ini ang primerong pag-rollback puon kang so garibaga salbatana. Garibaga so pagtaas kan mga produktong petrolyo. Makas ka. Ngunyan primerong rollback. Medyo dordakula databi sa diesel. Ayo. Ngata ngaya so pagtaas kan diesel pira surunod-sunod baga darakulaon pati. So, labi ang 20 pesos ang iro-rollback ang diesel ngunyan aldaw. Sa gasolina gari 4 pesos hanggang 5. Sa kerosene gari mga 8 pesos gari, mga 8. O yan ang iro-rollback. Naputol kita para piganon siya so rollback pigpuputol nindo. Basta 8 pesos tuloy, 20 pesos labi sa diesel. Inda sa natadigdi sa tuya baga iba-iban mga gasolinan tadigdi, may barato may mahal. 20 pesos databi sa diesel ang iro-rollback, 4 hanggang 5 sa gasolina, 8 pesos hanggang 9 pesos sa kerosene. Digi sa tuya inda sana piraman ni rollback ka. Pero sabi kang Department of Energy mga tugang, ang LPG posibleng maglangkaw na naman databi sa sunod na bulan. Pigagamit tabaga sa pagluto. Kaya sa mga tinapay ngunyan imbis na magmapamahal sinda pasaradit na sana. So pandesal ngunyan sa diyuto na sana. Sa 5 pesos. Gari na sana so ados. Ayaw. Kaysa magpalangkaw sindaki presyo dahil sindaki mabakalan. Pinasadit na sana. Yun na iningon niya ng pandesal. Lang sadit. Yo. Yan tabi mga tugang, may big time rollback na ngunyan. Primerong rollback matapos na surunod-sunod na paglangkaw kan mga produktong petrolyo. May tulong aldaw na transport strike nationwide. Kasado na ini sa aga. Pun sa aga. Pitsa 15 hanggang pitsa 17, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Kasado na, Manibela. Ma-transport strike na naman nationwide. Pero sa ibang mga nasa transport, dahil mandasin na maintra. Pag uminintra ngayon kami dyan, Punaw, Rotoy Makwami. Iba dahil nga kami makayod kami maski na mahalon niyan diesel. Kahit niya kami kaysa magutom kami, kaysa mapasma kami. Paano yan? Ang Public Safety Office kan Tabaco City tabi Busmar puspusan ngunyan ang pagdadakop kay itong sumanga dai patabi nakarestrong padyak kasin tricycle. Kasud ma-interview ko si Ma'am Malo kang PSO. Tay pangani dewam port ang nakapagparestrong mga parapadyak sa tabako. So tricycle gari 3 port naman so nakaparestro ta. Nag-payout baga.
nag-payout ka ng ayuda o di gamito na nindito pang paristro. Yo, so padyak, dahil pa mag 1/4 ang nagparistro kaya ngunyan. Pag dahil ka paristrado, mahiling ka kan mga traffic enforcer, dadakupon ka. Pag dakop ka unit mo, impound ka, hanggat na dahil ka nagristro. Diyan yan sa tabako. Yo, Mama Lulim, good morning. Pero maurag sa Malinaw adi. Diyan sa Malinaw. Kung ang tabako nag-extend man kiniit, takang petsa 15 kang Marso tapos na sa pagparistro, deadline. Na-extend na tabi hanggang katapusan kang Marso. O di na-extend man. O ngunyan, mga primerong simana kang Abril, pig pa libre pa ta mala nga ni iyan, may mga Holy Week kita, diba? Kang first week. Ngunyan simana, po na ngunyan kang pandadakop. Itong sa mga din nakaristro. Malinaw, umawag sa mga autos deadline, so pag-expire kan sa indang pag-restro kan mga motorized and padyak dyan sa Malinaw, kang Marso 31. Nagpasar gararay ki resolution na pig-extend hanggang Hunyo. Na-extend ki perang bulan. Abril, Mayo, Hunyo, 3 bulan. Oh, may 3 bulan pa sa mga taga Malinaw para makapagparistro sa padyak and tricycle. Yugon mo inuralawi gadi dyan sa Malinaw. Sir Rolando Camata, good morning. Sige, yan tabi mga tugang mga gabayan ng mga riparon tago niya. Namartes! Alas 7:22 na tabi, Ma'am Gina Malaguinho, Cavite. Aramon ta daw muna tagari super typhoon. Ining si super typhoon na Singkalo, Sinlako. International name na may international name na Sinlako. Gariday naman databi malaw sa par. Aramon tayan sa Pag-asa. Sige po, mga tugang, aramon ta na munan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Nasa linya ng Pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang umaga. Narito na ang pinakahuli sa lagay na ating panahon ngayong araw ng Martes, April 14, 2026. Narito ang ating pinakahuling satellite image kung saan may minomonitor pa rin tayong bagyo sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito ay nasa may super typhoon category na may international name na Sinlaku. Nananatili naman itong malayo sa ating bansa na at nasa 2,455 kilometers silangan ng southeastern Luzon. Nagtataglay ng lakas na hangin na 205 kilometers per hour at bugso na abot sa 250 kilometers per hour. Kumikilos sa direksyong Hilagang Kanluran sa bilis na 15 kilometers per hour. Kahit nga may kalakasan, itong si Super Typhoon Sinlaku, nananatiling mababa ang tsansa na ito ay maglandfall sa kahit anong parte ng ating bansa at mababa rin naman yung tsansa na pumasok ito ng ating area of responsibility. Wala rin naman tayong nakikitang direktang epekto nitong si Super Typhoon Sinlaku sa kahit na anong parte ng ating bansa sa mga susunod na araw. Samantalang yung ridge ng high pressure area, yung nag-extend over northern Luzon. So sa mga areas na apektado nito or kung saan siya nag-extend at yung mga areas malapit, nananatiling mababa yung mga tsansa ng mga thunderstorm activity. May kita nga rin natin sa ating satellite image na halos maaliwalas nga sa ating buong kapuluan. Para naman sa lagay ng panahon, ngayong araw, inaasahan nga natin sa may Bicol region, pati na rin sa may Palawan, yung bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at mga tsansa ng mga thunderstorms. Para naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahan nga natin na less likely yung mga thunderstorm activities at partly cloudy to cloudy skies ating inaasahan. So mainit at maalinsangang panahon pa rin sa malaking bahagi ng Luzon. Agwat ng temperatura sa Metro Manila ay 25 to 34 degrees Celsius. 24 to 33 degrees Celsius sa may Liwag, pati na rin sa may Legazpi.
16 to 25 degrees Celsius sa may Baguio, 24 to 37 degrees Celsius sa may Tugigaraw, 22 to 33 degrees Celsius naman sa may Tagaytay. So yung ganitong klase ng weather ay posible nating maranasan at least in the next 3 to 5 days pa. Agwat naman ng temperatura sa Puerto Princesa at Kalayaan Islands ay 26 to 33 degrees Celsius. Para naman sa lagay ng panahon sa Visayas at Mindanao, inaasahan pa nga rin natin patuloy yung mainit at malinsangang panahon umaga hanggang tanghali at pagdating ng hapon, tumataas yung mga tsansa ng mga thunderstorm. Yung mga kasamahan natin sa Regional Services Division patuloy na maglalabas ng mga thunderstorm advisory, rainfall advisory o hindi kaya heavy rainfall warning kung kinakailangan. Agwat na temperatura ngayong araw sa Cebu at Iloilo ay 26 to 32 degrees Celsius. 25 to 33 degrees Celsius sa may Tacloban, 23 to 32 degrees Celsius sa Cagayan de Oro at ang pinakamataas na temperatura sa Zamboanga at Davao ay 34 degrees Celsius. Update naman sa heat index kahapon, ang naitalang heat index sa Metro Manila ay 37 to 38 degrees Celsius base sa mga estasyon natin located in Metro Manila. At ang pinakamataas naman na naitala kahapon ay 46 degrees Celsius sa may Cotabato City sa may Maguindanao. Ngayong araw, tinatayang 37 to 38 degrees Celsius ang heat index sa Metro Manila at ang pinakamataas na heat index ngayong araw ay posible sa Cotabato City, Maguindanao. At dahil nga tayo ay nasa dry season na, kung maaari iwasan natin yung paglabas ng bahay during peak ng pinakamainit around 10 to 4 p.m. Pero kung kinakailangan talaga nating lumabas, ugaliing magdala ng payong, ng tubig at posible rin tayo magsuot ng mga light color, lightweight na damit na mga long sleeve rin naman. Update naman sa lagay na ating karagatan, wala pa rin tayong nakataas na gale warning sa kahit anong dagat baybayin ng ating bansa. Sa Kalakang, Maynila, ang araw ay sisikat ng 5:43 ng umaga at lulubog ng 6:10 ng gabi. Huwag magpapahuli sa update ng Pag-asa. I-follow at like ka aming X at Facebook account, DOST-Pag-asa. Mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOST-Pag-asa Weather Report. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang aming mga website, pag-asa.dost.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan nga muna ang pinakahuli sa lagay na ating panahon. Mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica C. Torres, ulat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net sa pagkaturo mo, asin sa pagmata, tapos kami Salamat tabi Pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayan. Thank you Lord. Super typhoon na pala ni si Sinlaku. Tugon mo yan, makusog na bagyo, nasa luwas kang par. Kaya nga ni Tauritaas nasa Oritaas dyan sa luwas kang Philippine Area of Responsibility. Medyo baba ini, malog ini sa par. Ay nako, thank you Lord. Yugon mo yan, makusugon, yugon mo yan, nasa luwas pa kang par, super typhoon na. Pero magayon na bareta tabi, posible na tabing day na maglawg sa par. Yo, yan ang dapat ipagpasalamat pero matinding init ang mga mamamatian ta. Yo, lalo na ngaya pag daimpirak. Ano tabi Busmar, maray si Busmar perming champion. Ano sa mga daimpirak karog kay RJ versus Tumakder. Malibong ngaya ang payaw. Malibong ngaya ang payaw daimpirak. Tapos may niton pampanahon. Inay ko po. Inay napahit ni.
Sige tabi, alas 7:30 na. iwasa. Pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madalihon po sana yan makuha, no? Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. O dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Kay Madam Eileen, salamat po. Ingat po, Permi. Siring man, mga tugang ang programang inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilok ang Bagong Malinaw, kasabay ta dyan si ABC President Cap Art Abela, Board Member Attorney GIO Bungao, BM Carol Siga and the BM Vic Siga Jr. Pagkaga kasabay taman dyan ng Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Perting kapartner kang kamuti pagkaaga. Yan tabi mga tugang, mga kabayan, sa tuya mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. May gusto ka sa magharami ka ulan. Siyempre palan kasabay taman dyan sa programang ini si Barangay Captain Ano ang Kap Susa Nabor. Yan kang Barangay Estancia Malinaw. Kap Nabor, good morning tabi Kap Susa. lamatean? May Sige, alas 7:33 na mga tugang, mga kabayan. mo na tulos Toro, diretso na kita! na magustuhan Serbisyo Asin Reparo. Panampitan talagang matapat ka. Di sa aga tabi mga tugang, may scheduled nationwide transport strike na naman. Ayo, pig-anunsyer na ini kang Manibila dahil mga tugang sa padagos ang paglangkaw kan mga produktong petrolyo. Ayo, kudi so iba na mga bus company dayda sindama intra, dayda sindama sabay sa gigibo na 3 days na nationwide transport strike. Pun iyan sa aga, Miyerkules hanggang Biyernes. Maray nga nita, day naman kiklase adi. So, iyan sa mga kahagadan ninda. Agarang fuel subsidy para sa mga drivers and operators. Suspension kang excise tax sa langis. Dapat ngunya na ngaya. And mas mabilis na aksyon kang gobyerno. Yan ang mga kagadan kining sa tuyan mga transport group. Ayo. So sa aga po yan, nationwide transport strike. Pero sa iba tabi, yun na yan. Didingani sa tuya baga. Dayman talaga nag-iiriba. Nagsasarabay sa mga strike na yan. Baala man niya sinda. Tapos iba kaya, nang pag-iisip tabi, so pangural daw ninda. Pagday ka nagkayod, ano nga yung gusto mo? May kita ka lamang maskidit o talagang zero? Dumaan sa na ngayon maskidit. Ang importante ngayon, may papa. Ayun, masanabagang importante yun yan, may pampapa ka. Talagang kung mag-ano ka ngunya na magsurusobrang pirak, day talagang daog talaga. So kay puan lang talaga makasurvive
may pangsubong sa pamilya, kaya arog ka ng ibang mga tsuper. Dahil kita masabay dyan, magugutom ang pamilya ta. Mapapasman sa tuyang mga aki. Kaya sa iba, dahil databi man sa rabay. Di 3 days po yan, pun sa aga, sundo po yan sa Biyernes. Amo? Sige. Uy, maswerte ko niyan sa mga parauma ta, adi. Kumusta tabi sa mga parauma ta? Diyan sa may parting Libon, ang Libon baga, rice granary kang albay, adi. Nag-arani na dyan sa Libon, magayon ko niyan ang presyo kang paroy. Tadati kang mga nakaaging aranihan, gura nito subakal, 18 pesos ang per kilo kang paroy. O ngunyan magayon, ang barakalan ngunyan tabi kang NFA, o ni tabi, ang barakalan ngunyan kang NFA, kung sa NFA ka mapabakal kan sa imong inaning paroy, 29 pesos di gisalbay per kilo. Ngunyan yan na Abril 13 hanggang Abril 19. Kung mapabakal ka kiparoy digi sa probinsya kang Albay, dyan sa NFA, 29 pesos ang per kilo ang bakal kang NFA. Limaray-ray adi. Maray-ray so presyo ngunyan kang paroy, ikumpara kan mga nakaaging aranihan. Dyan sa Catanduanes, mas barato ang bakal kang NFA, 25 pesos per kilo. Diyan sa Catanduanes yan. Pero digi sa Albay, 29 pesos ang per kilo ang bakal kang NFA. Kung sa NFA po kamo mapabakal kan sa indong inaning paroy. Yan tabi ang presyuhan, na hali po yan mismo sa National Food Authority. Digdi po sa satuyang probinsya. Di, maray kayo ni tabi, Edwin Sistina, magtanong kiparoy. Sir Willie Nobora, good morning tabi. Maray-ray ngunyan subarakalan kang paroy, ikumpara kan mga nakaaging aranihan. Bata ngaya tada na sa nanganing kang bayong, tapos kino. So tig-anime, tapos baratuhon pa. Medyo paldo-paldo ngunyan sa mga paraumata. 29 pesos per kilo ang bakal kang NFA. Hanggang iyan sa Abril 19. Yan ang presyuhan ngunyan. Indasa na sa mga pribadong mga nagbabarakal kiparoy na nagdadarayo bagayan mismo dyan sa mga barangay, tapos may daranan truck, ang pagka-harvester diretso na duman sa pisada, pagkapisar ikakarga na sa truck. May mga parabakal na arugan mga negosyante na nagdadayo pa kung sain-sain. Paghalikan nakaagi kayang aldaw, nakapasyar man kita dyan sa may parting Libon, talagang aranihan, so digi sa may parting First District dyan sa may Tiwi, hanggang dyan sa may Malinaw, nag-aarani naman, timingan lamang nindo na mahal pa ang bakal kang NFA kan sa indong inaning paroy. Baka naman pagabot ki kasagsagan kang aranian, sudakulo na nag-arani, mababa na naman ang bakal kang paroy. Malos garihagado na sa naso presyo kang paroy. Kaya lang saro sa mga problema kunyan, na aranihan, ini pong mga pagbabalad sa tinampo, na pag-urlay-ulayan na naman ini kunyan. Halos pabalik-balik na sa nakita, na ipinagbabawal po ang pagbalad nin paroy maging mais sa mga national highway. Delikado po ini sa mga motorista, lalo na ang mais. Pag binalad mo ang mais dyan sa tinampo, pag prino kang bihikulo, dahil manan mapundo, ma-slide iyan, and posibleng maka-aksidente. Kaya igwa kaya ang kibatas, may batas po yan, at na pag-urulayan ngunyan, arog kaning tag-arani, maray lamang ko na kung nagbabarala dyan sa mga saraditsanan mga parauma, saro dyan sa mga nagbabaralad, sa mga negosyante na dahil mga dryer, i-okupar iyan na tinampo yan, napasiring dyan sa Tiwitabi, Sir Willie.
Sir Edwin, pag nag-agi ka dyan sa may pun, dyan sa Malinaw, dyan sa may balsa, kaawagan iyan, kaawagan kang balsa pasiring na dyan sa may tiwi, puros siyang kabasan. Puros siyang kabasan. Ngunyan, di 4 lane iyan, ang 2 lane kayan sa mag-inibong na gilid, okupado yang ki binalad na paroy. Binalad na paroy, bata mahibugon bagan paka latag kan dyan sa tinampo. Mag-inibong na tinampo. Ti magiging 2 lane manggiraray so tinampo, okupado nga ni kang parabalad. Ang medyo makaurag lang dyan bako man sa mga ordinaryo bagan mga parauma nagbabaralan, kundi sa mga negosyante idarahan dyan ki truck na mga paroy, tapos ihuyag yan pagkaaga, pagkahapon kan alang na yan, grabe ang init bagangon yan. Ang perwisyo dyan ang paka pumpon, rarabasan kan jeep, tapos maralayog so hiras. Nagsusunod ka man, nagburbisiklita ka o kaya naglalakaw-lakaw, pag-agi kan jeep, kakariguson ka ki hiras, ikaso jackpot. Jackpot, amog-amog katabi manay Gina, kihiras. O tapag pinunpon mo bagayan na paroy, ang nawawalat kan suhiras, tapos agi ang ki bihikulo itataral mo suhiras, o ikamanan ma-resibi. Kung may hika ka, rimati ka, manggagaratol ka sigurado. Ngunyan igway ang kibatas, hindi ako lang tabi kung aramin kan sa tuyan mga autoridad, so sa tuyan mga law enforcer, siguro araman hindi yan. Kundi dahil man kinandadakop, dahil man kinandadakop, dahil man kinagreklamo, dahil pa man kimay nangyayari, harap kita bagakayan, nahiling nanindaw. Pag dahil naman dyan kimay ma-aksidente, nakausa kaya ng mga binalad na, dahil yan mahigpit. Dahil naman yan mandadakop. Pag may mangyari na, saka na yan may mandakop. Oy, may batas ngaya kita kaya na ipinagbabawal sa Irarumpuyakan Republic Act 917. Malinaw na ipigbabawal databi ang pagbalad ki paroy mais asin iba pang pananom sa mga mga pambansang kalsada, national road. Iugon mo yan. Delikado databi yan sa tuyang mga motorista. Paano kaya? May legal basis ang satuyan mga ining satuyang mga mga authority. Pero ilingan nindo, pag-agi man dyan kan mga pulis na hiling nindang may nagbabalad, okay lang. Taday mamang kayo nagreklamo, dahil man kinagreklamo, dahil pa kina-aksidente. Baluan nindong may ma-aksidente na dyan. Tabi yun maglagyang signboard. Bawal tabi ang pagbalad nin paroy o ano pa na bagay digdi sa national road. Pag may nangyari na. Pero kung dahil patabi mamabit Roma, pag dahil pa kinangyayari, arog kita ka na mga Pinoy. Reactive kita, bago kita proactive. Saka na pag may natigbak na, saka na kita naman ma-araksyon. Digdi sa tuyaw garing, bako man, dahil man kita didikitin ng mga maisa di, paroy man sana. Sa ibang lugar, may nagtataranom ki mais. At ang mas matindi ang mais. Pag linatag mo dyan sa tinampo, pag inagyan ng kibihikulo, pag prino mo, inay, dahil kalaman ka ni pundo, kang bihikulo mo, ipundo ka kaya sa puninarya. Simplang ka. Di ba? Sige. Good morning databi, bro Manny Mox. Kumusta databi lamang dyan sa Tabako, Malinaw TV? Yung ang giraray. Ang Tabako, Malinaw TV, pag uminagi ka dyan ngunyan, puro san binalad, may nag-arani na.
May nag-aarani ng ngunyan. Lalo na dyan sa may parting Malinaw. Pun dyan sa may Balsa. O dyan karamanay Manay Gina. Dyan sa may Balsa. Pun dyan sa may Balsa. Pasiring ang duman sa may parting Tiwi. Puro siya binalad. Mag-inibong patintinan po. Bata pagkahapon, nagbuburubike ako. Nasusunodan ko sa auto. Jesus Maria Joseph. Kinarigos baga ako kihiras. Ako dahil ako nagdi maburubike. Bata bagang ngunya ng pahit ko ngunya. Nagbuburubisiklita na sana ako. Tapos naglalakaw-lakaw ako. Tamalon bagang ngunya ng gasolina. Nagbabaklay ako. Tapos nagburubisiklita ako. Malaya. Kakariguson kakihiras pagkahapon. Dahil yan sa mga binalad na yan. So pangapudan tatabi sa mga otoridad, aram na nindo ini. May batas baga kita. Aram baga na nindo ini. Ano do kung pasyaran kan mga authority taraman sa mga nagbabaralad dyan. Tabako man nga niyan sa mga ordinaryon mga paraumata dyan. Mga ano yan, mga negosyante. Bako man nga ni taga dyan sa Malinaw yan, o kaya dyan sa may parting Tiwi, bako pa na yung mga taga dyan. Mga ano yan mga negosyante na nagdadayo, na nahiling, na magayon ining baladan, daipig dadako. O duman nga ni sa New Road, dyan sa New Road baga, pigpabantayan kung biyo sa pulista. Ang pagkahapon, imbis na magja-jogging-jogging ka dyan, dahil ka makajogging, tamahirason, tatig babaraladan. O binantayan baga kang pulis, dahil pigpabaladan kang pulis. Pigreklamo, tadakulan nagja-jogging dyan, pagkahapon, o pag-jogging mo, puro siras. Sisay gusto kaya. O di binantayan kang pulis, o di dahil kinaka, balad, kiparoy. Araw dapat ka yan. Ang problema, kay puan pa pala nabantayan. Nahiling mo na yan. Sir Alan, good morning, Tapi. Watching from Toronto, Canada. Wow. Nasa Toronto, Canada. Pa-shoutout na Tapi sa mga taga-Kumon. Sabi ni Sir Alan Orinehes. Yan, Orinehes sa mga taga-Kumunda Tabi. Asay na Kumon, Malinaw or Tabako? Tadua kaya Kumon. May Kumon. Ay, guwapa may Kumon pa dyan sa Pudkeni. Dyan sa Kamalig. Kumon sa Tabako, may sa Malinaw, tapos may Kamalig. Digdi nga ni Tabi bro sa Legazpi. So, nasabitan kang wire na nakalaylay, natigbak baga, tapos otro pa, sabi kang kasuhapon, haliw na da ninda, so aliw na da ninda. Kung nahali na tamay natigbak na, iyo baga yan. Iyo yan. Arog kita kayan. Di, yan baga sa mga nakalaylay baga naman ng mga kable kang kuryente, kantilkos, nagbarag-barag diyan sa tinampo. O yan tapag may nangyari na may natigbak na, kanya-kanya yan ang paipalan. Kanya-kanyang pairipalan na yan, may maparapil na diyan sa mga politiko, kung sisay-sisay na. Tapay natigbak na, may maaraksyon na. Tano pa man, may natigbak na. Pero kung dahil kinatigbak na iban, harog kita kang ka-reactive, bako kita proactive. Di ba? Harog kita kayan, pag dahil kinagagadan, wala ki casualty, dahil kita. Baya, isa na ngayon dyan. Ilingan na nindo. Kaipuan tapama ni may magadan. Kaipuan tapaki may magadan bago kita maaraksyon. Harog kita kan mga Pinoy. Kay puan mo naging may magbuwis ni buhay, uya na proseso, uya na pasistema dyan sa pagbakal kang NFA. So 20 pesos na per kilo, ilingan na nindong pasistema. So mga senior citizen dyan na nagkaraturo, ang tamang kapila sa nanganing makaamay pagpila.
alas inabutan na kiud today pa nakabakal kibagaso to dinrismayo na lamang. Nagkadirismayo na lamang. Di pang magkatiribak dahil pa nakakabakal ka 20 pesos na bagas. Halaton patabi na igwaki matigbak naman. Kaya sa kabagun ang pasistima. Taday pa man kay nagagadan, okay sa ng pasistima ngayon. Bako yan pabor sa mga pobre na pasistima ngayon. Kundi sa pobre, lalo mong kinakawawa. Yan na pasistima ngayon. Pero panon tayo? Taday pa man niya kinagagadan. Sakatan na sa nangayabago ng pasistima pag may natigbak na. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ah, 9 minutos tabi bago mag alas 8, 9 minutes bago mag 8 o'clock. Oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naghanap tabi ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Sa mga nagkaklase dyan sa UST, mga nag-opisina dyan sa mga regional center site, karaniyon yan dyan. Sige mga tugang, oras na yan daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Lorena Buse, Municipal Councilor ay Mayor Shika Pusbilo, ABC President Kapart Abela, BM Attorney G. Ayaw Bungao, Board Member Attorney o kaya BM Carol Siga and BM Vic Siga Jr. Sabay taman dyan si Barangay Captain Kapsusa Nabor, ang Barangay Estancia, Best Coffee Greens, 6-in-1 coffee with herbal mix. Sige tabi mga tugang, iguana lang kita ni 7 minutos bago mag-alas 8. Ako man po ginaraya sa indong lingkod, Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong Martes, Abril 14, 2026. Sundo kita alas 8 mga tugang. Name ay kita na digdi sa Pilipinas kung mahala di nata daw taro kita kay ni. Pagday ki nangyayari, pagday ki nagagadan sa kita maaraksyon. Nata daw taday na babago yan na pag-uugali tadi. Pagday nanggad ki ay pamanya kinagadan. Buda pag bawal may batas yan eh. Kaipuan pa ki may magreklamo. Dahil man niya kinagreklamo. Maurag kayo ito dyan sa New Road. Pagkaroon kayo ng aga na, pibaralada na yan tabi Busmar Kiparoy. Italtaganan dyan, iburukano sa kusakong paroy dyan, truck na paroy. Poon dyan sa may New Road na yan, hanggang nanduman sa may San Carlos, pasiring dyan sa may terminal. Papod ko sa pulis. Bakong pinaharali kang pulis, tabawal. Hanggang ngunyan, dahil na kinagkakapag apo dyan, nakakabalad dyan, tapi piapudan ko sa pulis, pipaharali kang pulis. Maparabalad dyan. Yugon mo yan, magjaging-jaging ka dyan, Busmar. Pag inagihan kang auto, ramog-ramog ka mangki, hiras. Yugon indo yan. Yan ang problema tadi. Pag dahi kinagreklamo, dahi kinakariparo, dahi sana. Yan na mga bigbalad na dyan sa National Road o dyan sa may parting Malinaw to Tiwi. Dahi gari anahiling kan mga otoridad. Dahi gari anahiling kan sa tuwin mga opisyal na ikol ang atensyon. Pwede man baga po ni Mayor si COP pakiriparo daw tabi naman so
tinampo dyan, tagaring niya dako lang binalat. O, di si COP masugo man sa mga pulis niya, taramido sumaparawala duman na bawal magbaladyat. Kasimplihan masana ba ko? Ko di alaton mo nagaring may magadaan. Bago iya, Busmar. Alaton na ngayon mo na tayo, nagreklamo baga tabi manay Gina. Oh, sana ang magadan kapamilya nindo. Halimbawa, maaksidente dyan. Sana kapamilya tabi nindo. Tanganing biyo-biyo palugod. Ayo, yan ang problema tadi sa Pilipinas. Nataro-taro kita kaya. Ay, Diyos ko. Serbisyo Asin Reparo. Batang-bata ka pa at marami ka pang kailangang malaman at intindihin sa mundo. Yan ang totoo. Nagkakamali ka kung akala mo na ang buhay ay isang mumunting paraiso lamang. O viral ngunyan tabi, Busmar, si Presidente Bongbong Marcos Jr. matapos magtumbling. Batang-bata ka lang Pigpatunayan sana kan sa tuyang presidente na healthy siya. ang lahat na Biyo baga nagjogging na biyo. Biyo pigburukod kan mga reporter. buhay ay di Tuminambling si pare. tanggap Magayong kumbak tumbling ade. totohanan ay isang muslang. Makonsilo kita digi sa Pilipinas. Patunayan ko ngayon sa Indoday ngayon akong hilang healthy ngayon ako. Nagtumbling. Nagtumbling si Presidente. Nakabarong. Dahil man siya pwede magtumbling na nakahuba. Tada ko po siya ni Secretary Rimulya. Baloan na ngayang huba dyan ta. Dada ko pong ka ni Secretary Rimulya. Kaya nagtumbling si Presidente nakabarong. Kabarongon baga. Only in the Philippines. Mga tugang, mga kabayan, 2 minutos tabi bago mag-alas 8. Digita naman po muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa. Ngunyan pong Martes, Abril 14, taon 2026. Sa pangaran po ni Maestro nila doon, SM Sir Tony. Sa pangaran man ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, City Vice Mayor Ate Glenda Ongbongao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila, Kapitan Susan Nabor, kang Barangay Estancia. Kawan man dyan si BM Attorney G. Ayaw Bonggao, BM Carol Sigan, BM Vic Siga, Best Kape Green, 6-in-1 Coffee with Herbal Mix. Salamat. Sa pangaran po ni Dogabos, mga tugang, mga kabayan, mga parantabay niya to, paki-follow, like, and share na lang. Kan sa tuyang programa nga ni pong mahiling man kang iba. So iba pang pag-restoryahan ta, duman na lang po sa programa 10 to 11 sa programang Sutama Sana. Duman sa 107.7 radyo natin Tabako. Tataw diyan. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Sa aga naman, hindi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos. Dumo, arigato. Irigat po kita. Bye-bye. Sa katotohanan, batang-bata ka lang Serbisyo Asin Reparo. ang lahat na kailangan mong malaman. Sariling pagkaranas. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat
huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.